Seci tu. Sećemo ovako. Seci ovdje niže. Tako. Tako. Sad seci ovdje. Niže, niže dole. Što niže hvata, tako. I seci tamo, što niže. Samo seci slobodno. Aj, vidiš. Ne, da mi ne baci ruku na ovo. Aj. Pravo malo. Koje? Tu. Aj. Čekaj. Seci slobodno, slobodno, pusti alat neka ide. To. Skroz do kraja. Te pusti ga neka, tako. Neka, odlično. Odlično, tako. Sad, odvoj alat. Dođi s druge strane. Ajde. Pogodi rez. To, seci, samo ti seci. Bravo. Odlično. Bravo. Eto, majstore.